Ja nii, järv on alles. Päike läheb ka ära. Mina jõudsin vahepeal oma värpakesed ja näpukesed puhtaks pesta. Ujuma ei julenud minna, kuigi vesi on soe, sest ma olen siiski bussi. Nii paistab, et teevesi hakkab kohe keema. Kohe, siis saame teha teed ja nuudi rooga. Udupeent või leibu sööme. Jogurtit särki värki. Koor on hommikuks hommikukoor, hommikukoor, aga teeme putru ja kahvi. Ja siis pärast sööki lapsed, teate, nuusid ei pese järves. Mis maa see on, siin pole ühtki mäge, vaid metsa lõputud ja laukasood. Siin rahvas täis on ime väge ja kummalised nende laululood.